Pitaq kanmari Cristian Cueva nisqa sutichasqa bola hayt'aq, 5 hayt'aq ninku wakinqa. Paymi kay kunan pacha Cienciano del Cusco nisqapi pukllashan. Imatataq kay waynacha, imatan kay Cristian Cueva ruwarura? Alianza Limamanta hamuspa Ciencianopi pukllaykusharan. Hinaspa manaña Ciencianopi allintañachu pukllasharan. Chaymi kay José Neira nisqa yanapaqnin yachachiqnin hamawt'an allintapuni kutirachimun. Chiti chititaraq kay Cristian Cueva nisqata hinaspa kunan ña huk semana nisqallapi 15 goltaña churaparin. Ichaqa aswan allin churasqanqa kashan kay Alianza Lima nisqa equipoman. Kay Alianza Lima nisqawan pukllaranku. Hinaspa llapankuchaki niranku Cristian Cuevaqa manan goltaqa Alianzamaqa churanmachu. Payqa niranmi ñuqaqa Alianza hinchanmi kani nispa. Ichaqa Cienciano pukillaspaqa Cienciano hinchanman tukuruni nispa. Hinaspa llapan Alianza uyanpipuni allinta penal nisqapi hayt'aspa golta churarun. Hinaspan chaymanta kunan lliw Alianzamanta hinchankuna qatipaqkuna phiñasqa rabiasqa purishanku kay Perú suyunchis. Yacharankichu manachu kay willakuyta? Cristian Cueva kay ninchis machaki equipo de sus amores nisqata allintapuni golta churarpari. Imaniwaqmi qan wawqipanay kay willakuymanta? Ñuqawanqa tupananchiskama.